Eriizooba, abeebembezi ba Mbarara City South Division obwo beegaitsireho Robert Mugabe Kakyebezi, Meeya wa Mbarara City baashuma omu kijungu omuri Nyamityobora Ward ahu baakwata Fred Mugume, mukama w'ekyombeko ekirikushangwa omu kijungu ahabw'oburofa n'okushanga ngu kamina ze zikafumuka kare. Praying that hariho nimba mwansya hare I don't know how you got it. Iwe newe abantu ku obahikize hare, mazima ziriyo enju zaawe. This is the order from the DC. Omugaiga Fred Mugume, mukama w'ekyombeko ekirikushangwa omu kijungu, niwe yaakwatwa n'omukazi we ahabw'okushanga ngu ekyombeko kyabo kyaba kiine oburofa bwingi kandi bataine na kamina. Kandi political how? Itwe twine politics omu mirimo yaitu. Ebyombeko harimu n'amaduuka ebyaba nibishangwa bitarikushashurira kasasiro byakingwa kandi tiimu ya kanso yahika aha hoteeri eya Elite Motel ahu mukama waayo yaaguma rutashokwa baashanga abaire atakushashurira kasasiro nikwo kubanza kuzibira motoka za kanso kushohora ezaaba zigiireho kwakiira kasasiro. Okuza omu bimwe omu bikaari kugambira abantu kugira ngu okuguma na kasasiro ninga okutwara kasasiro n'ekintu kibi kiinemu endwara naki kwonka tushangamu kugira ngu even the landlords obumwe tibakutuha access kugira ngu tuze omu bikaari byabo. Okushanga nibakuteekaho omusiri gwa trespass na munonga nk'ekyabaho eriizooba ekirungi abantu boona bayereebera town clerk yaareeba, meeya, city meeya yaareeba na division meeya. Abantu baitu tibaine ki nibakwata. Ebikazi birungi bikutukura biboneire byona bishutami ahagati y'akasasiro. Byona bikutukura kasasiro kwonka eijwire aho. Takufayo otiine ki bimukwatiire. Noza kweyerera ngu imwe ensi mwena eriyo nefera. Idirisa Ndahura, Chairman LC1 ahabwa Market Cell yagira ngu nabo nk'abeebembezi b'ebyanga baremirwe ahabw'okuba abantu nibaguma nibanaga kasasiro omu mifuregye obwire bw'ekiro. Abantu baiweyo kasasiro enkuba bw'eija n'esindika webifika webisigala bino biitawo nibigenda. Kati naffe awo tutuuka nitulemererwa ku bataka. Abataka nabo tibagambikako abaffe omugamba takutunuulira takuddamu nga bw'ayagala. Didas Muhanguzi, City Clerk ahabwa Mbarara City South Division yaagira ngu nibaija kugumizamu n'okureeba ngu baakwata abo boona abatarikwenda kuhurira omuranga ogw'okushashurira kasasiro. Kandi abo abatarikwenda kugishashurira wiringire, nitwija kuba prosecutinga omu courts z'ebiragiro nk'oku policies zaitu zirikugamba. Aha Malaria Kyanwa erikuruga omu Bus Park okuza Nyamityobora, twashanga abantu bagiizwijemu kasasiro. Abantu nibanagamu kasasiro, abantu abatarikwenda kushashura sente za kasasiro nibakoragana n'abantu abamwe babaha bitaano, rukumi, kasasiro bagyenda bakora ki? Baba niyo baginaga ekirikureetera kimwe obuzibu. Eky'okubanza nikireeterwa amaizi obutagyenda, naitwe emifuregye ei turikukorayo ahamwe hataija kasasiro egyo eigaza emifuregye egyo. Aba baagira ngu nibaija kugumizamu n'ehururu egi okuhitsya ahu abantu baraamanyire ngu obuyonjo nibutandikana nabo gavumenti etakabakwatiireho. Ahabwa TV Westland, Adolf Ayoreka.